Kuv txaus ntxov pim tub, txaus ntxov pim kiv, txaus ntxov pim niam pim txiv pim tsev pim txhua, kuv ntxov maj ntxov ntsaam ntxov xaiv ntxov lus ntxov khwv yam khwv ywm khwv txwv khwv khuv. Kuv ntxov pim tub pim kiv pim niam pim txiv, txhob lawv tub tug mus, pim qoob pim loo pim kem pim txhua txhob lawv tub tug mus. Kuv tseem ntshe yuav txhuam rau. Tsis muaj pas peb twb tua phom lauj. Tsis tau, peb tsis tau hais txog cov ko li. Ntxuav tas mas yom, koj coj mus nchuav tom qab tag. Pem tsev mas. Tsis, puab tsis pom li nyob pem tsev yog. Muaj kev khau rau xwb mas tsis tso no. Txiv khau na, txiv khau, txiv khau ntau. Muab tau li. Yuav muab ib qhaub dluav nti li paav koj qab los, qhaub dluav loov nti ntawm koj tes tuaj sau ntawm tes yog paav khov khov xwb. Tsis nti, muab tso. Txwv Ntxoov txwv tuav lub ceg rwg txhais ko taw, Txwv Ntxoov rub tus no plig lawm. Ntsib tis tuaj muab ho tub niam. Koj ntsib tis tuaj muab hais tau. Ntsib tis tuaj muab tau. Ntsib tis koj tuaj muab, muab thaiv tes. Twb tab caw xyoo nkaus kuab tais tshuav xwb kuv. Tag ces nws lawm. Ib tug tsuas, nim li tias laj laj npav. Ne, ne, tag Ples yuav tsum ib ples pawm tau zoo zoo rau me li mam tsum mas. Mej yog cov kws lug kov ntag los ho mej tseem tsum eem hab. Mej cov koj cov kws khaws tau lug kov. Peb tub yuav kov no kuv peb txeeb cov laug kov, puab cov laug tsis tau kov ne. Lub no puas mas mas xwb. Npam nkaus rov qab ua hauv seb hab yog tau npam. Ces nim lub tsam no ua li twb pum tseeb tseeb li los. Tub ua txwm zoo, tab ib txhia xwb. Tus hlab sev twb mus txus no ne. Tus hlab tab ntawm sev xwb mog. Hlab tab ntawm sev xwb mog. Coj muab dlaim sev dua xwb mog. Kuv kev mas tawm ntshoob ntej, tub khi li cia khi, khi zoo li no rau pem. Muaj ob ncig na. Tsis pom, koj tus tom no tau ne. Tsis yog li ko ne, plaub ncig mas. Li ko plaub ncig na. Ob ncig xwb mas, ob ncig xwb ces kuv ntev nws, ntev nws kuv tsis yam ceev. Ntev nws. Ob ncig lem hlo hauv koj tsov tod. Ntev nws kuv tsis cag li. Ua ko no mas ib. Muab tshoob paim rau cov li loo qhov tuaj. Tab ko tag ple muab tshoob ua ntej rau tsuab. Lub ko yog niam dlab muaj los? Txov ntxeev txov nraum mas. Mej ua tsab hub no ua tshaj nrau yog na. Tsab hub na. Tsab hub cas ua no ne. Ua tsab hub na. Ua tsab nrau ha. Ua tsab nrau ha. Tuaj hu tsab nrau. Ib lub ntxuav ntau tau thaj ces lub npoo tau nrhav ne. Ob hnub peb khu los tsis rau, peb rau tig sab u ho. Peb rau lub no. Mej rau yog. Mej kwv ntsuas mej cov kws rau rau ntshoob peb tsis rau li. Mej cov kws mej nyob Tuav kom rawv lub ntaub mas. Tso li ko mas. Zam kev ntxhais. Yuav tso tom ntej no Muab ib qho tsis tau ncoo ne. Muab dlaim kws, ib tug pem tau seb. Tau los, tau, sim ib qho Tau pom. Ces tsis muab dlaim qhov tau qab xwb loj tau na. Dlaim qhov npuav dlaim ntaub, tsis ua dlaim qhov tau tias.